Bismillah ad nebda asefru, ar Allah ad yelhu, ar d inadi deg lweḍyat. Wi s-islan ar d at-yaru, ur s-iberru. Wi llan d lfahem, yeẓra-t. Si Muḥend At Ḥmaduc, ilul gar 1845 d 1850, i taddart Icerɛiwen, di Larebɛa n At Yiraten, umi qqaren zik Fort National. Mbeɛd anekcum urumi di 1857, aneggaru-agi yewwi s zzur akal n taddart Icerɛiwen. Sakin, tiwaculin bḍant am ibawen ɣef lluḥ, deg-sent tawacult n Si Muḥ Umḥend. Dagi i d taddart Icerɛiwen, dagi i d-ilul Si Muḥ Umḥend, yemma-s Faṭima Sɛid n taddart Bwadda. Asmi d-yella unekcum urumi, dɣa ssufɣen-ten, kksen-asen akk les terrains-nni, dɣa uɣalen ar Tizi Raced, twalam Sidi Ḥend Awanu, atan di tlemmast-agi-nni, taddart-nni tẓerreb-as-d irkelli, tqerreb-d ar temdint, tqerreb-d ar temdint, d tin i d-iqublen akk Ǧerǧer. Asmi d-ṣubben Icerɛiwen si Larebɛa, si Sidi Ḥend Awanu, ṣubben-d ar dagi ar Tecraḥin, asmi i d-ssufɣen Irumyen, wwin-d isem Icerɛiwen. Nniɣ-as ɣur-k a ṭṭir akken ara tesɣel tacriḥt bushel, tqeggleḍ s ddu tlata. Sellem ɣef leḥbab irkel wid wukud neɛdel menḍer ma ur hliken ara. Ma d nekkni aql-aɣ nettekbel s lqid n sensel yettrewwel tejreḥ tasa. Ṣubben-d, zedɣen dagi deg Uqbu, amkan-agi i zedɣen akka qqaren-as Aqbu, i d-yusan di la commune Tizi Raced. Ṣubben asmi nɣan baba-s. Baba-s, le premier nɣan di Larebɛa n At Yiraten, Muḥend Ameẓyan At Uḥmaduc. Baba-s. Nɣan-t zdat-s. Même netta, il a échappé de justesse à l'exécution. Ɣef asmi lliɣ d acawrar, zzin-iw yufrar, ixeddem baba fell-i. Nekseb tiɣezza n Camlal, nerna idurar, ɛuddeɣ d ṣṣaba irkelli. Tura mi senndeɣ s waffal, d zzher-iw imal, ya ḥesra ɣef zik-nni. Wagi aql-aɣ deg wakal n Si Muḥ Umḥend. Axxam-nsen d wagi-nni dagi, ɛla kulli ḥal atan ur yeqqim ara. Wagi d akal n Muḥend Ameẓyan At Ḥmaduc, baba-s n Si Muḥ Umḥend. Il a été exproprié par le colonialisme français. Allah, Allah ay urfan, medden thennan. Nekk zgiɣ deg uɣeblan, taxxamt-iw nnig icerfan. Ifen-aɣ wid yetweffan, di lqaɛa thennan. Aql-aɣ dagini, taddart Icerɛiwen. Di tazwara, d taddart i yellan usawen di Larebɛa At Yiraten, deg umkan mu qqaren Sidi Ḥend Awanu. Tura bnan deg-s lkazirna. Donc, asmi tekcem Fransa 1857, elle a fait évacuer yakk imezdaɣ n taddart-nni. Kra ruḥen s Agemmun, kra s At Umalu. Donc, lketṛa n yimezdaɣ n taddart-nni ṣubben-d ar dagi, s Icerɛiwen. Exactement, deg umkan, deg wakal n Ccix Ben Ɛrab. Tella mazal tawacult-is di Tizi Raced, ttɛicin ar tura. Par exemple, je peux citer les Berkous, ils sont de la même famille. Llan gunat di taddart n Wadda. Dɣa isem-nsen akka, Ḥamaduc. Tura, amkan-agi-nni n lǧameɛ-agi, qqaren-as lǧameɛ n Sidi Xlifa. Dagi i yesɣer ɛemmi-s n Si Muḥ Umḥend, qqaren-as Ccix Arezqi. Les premières scolarités n Si Muḥ Umḥend, dagi i yeɣra. Yeɣra deg winna, ikemmel leqraya-s d'après les dires, ikemmel leqraya-s deg winna, Sidi Ɛebderreḥman Ilula. Ikemmel leqraya-ines. Semman-iyi medden d lmetluf, nekk hajeɣ leḥruf, almi ɣriɣ 60 ḥizb, isem-iw ɣer medden meɛruf, taẓallit d ṣṣfuf, si zik ay wwḍeɣ d ṭṭaleb. Asmi d-ṣubben ar dagi, niki ceggɛen-as-d i tmeṭṭut-is, ṣḥab llan d l'organisation di teswiɛt-nni, nnan-as lḥadret, ahan ṣubben Iṛumyen, ad perquisitionnin axxam-nwen, ayen tesɛam xas ssufɣet-tt-id, i wakken ikit ur n-ttawin ara. Bon, asmi d-ṣubben, asmi d yemma-s tṣubb-d ar dagi, ikit asmi, c'est-à-dire asmi teṭṭef-d agerruj-nni, ad truḥ ad teffer, ṣṣab ṣṣana, walan-tt-id. Asmi d-walan, bon, ugaden ils ont récupéré ssɛaya-nni n Si Muḥend Ameẓyan At Ḥmaduc. Par la suite, winna Si Muḥ Umḥend, asmi meḥsub i d-yerra s lexbar ciṭuḥ, bien sûr, après l'événement-nni n lmut-nni n baba-s, il s'est demandé, mais ar yemma-s, yenna-as: "Yemma, iqedder baba-agi, ahat yeǧǧa-d." Yenna-as: "A mmi, yeǧǧa-d, effectivement." Nni-as, ya, nruḥ ad t-id-neddem. Ruḥen-d ad ddmen, nnan agerruj n teffer akken i t-ufan. Ufan il a disparu. Wakal kksen-asen-t, rnan-asen iṣurdiyen ulac. Yewweḍ-d ar yiwen umkan n tqaɛet dinna, deg Iɣil Xalef, c'est un quatre chemins, yesteɛfa dinna. Yers-d ɣur-s lewḥi, yesteqsa-t. Yenna-yas: "A Si Muḥ, d acu tebɣiḍ? Tebɣiḍ ad k-d-rreɣ cci n baba-k neɣ ad tessefruyeḍ?" Yenna-yas: "Nekkini, ad ssefruyeɣ. Ur ḥwaǧeɣ ara cci n baba." Yenna-yas: "Ad ssefruyeɣ." Yenna-yas: "Ihi, a kečč ad tessefruyeḍ, nekk ad ttawiɣ, neɣ keččini ad tettawiḍ, nekk ad ssefruyeɣ?" Yenna-yas: "Keččini, nekk ad ssefruyeɣ, kečč ttawi." Yuɣal yenna-yas: "Ihi di tɛadeḍ, asefru d-nniḍen ma tɛadeḍ-as." Syagi i tebda lmeḥna n Si Muḥ. Besmellah ad nebdu tikli, ad nruḥ ad nɛeddi, s tuṭṭfa di Rebbi. Ya Allah ɛawen-iyi, senqes fell-i cwiya n lḥif. Teṣɛeb lmeḥna ɣef medden tzad irkelli. Qqaren-aɣ-d il est fort. Yeǧhed, xaṭer mi ara truḥeḍ si syagi alamma d Tunes ɣef uḍar, je pense qu'il faut être robuste. Tudert-is deg Icerɛiwen, ça a été difficile. Pourquoi difficile ? Parce que d lɛebd iḥemmlen ddunit. Yerna Si Muḥemmed ẓran-t akk medden belli yettkeyyif, yettkeyyif asebsi. Il a été rejeté par les villageois. Parce que Si Muḥemmed, yerna par la suite tthabin-t akk medden. Xaṭer netta, le verbe-ines ur s-yettkafaḥ, s wawal i yettkafaḥ. Ma yebɣa ad yesseblis, ad yewwet abɛaḍ, yekkat ara s uɛekkaz, neɣ yekkat-it s usefru. Dagi ɣur-neɣ qqaren-d, llan ḥekkun-d akka fell-as d abudali. Bon, qqaren-d akka d abudali, xaṭer ileḥḥu tamurt yettak-itt i tayeḍ. Mi daɣen qqaren-d kra, yetthibin-t dagi ɣur-neɣ, ttivitin-t, en quelque sorte, nezmer ad d-nini d ahibi, neɣ ttbeɛɛaden fell-as, axaṭer ttaggaden ma nnan-as-d awal ur nelhi ara, ad d-yini fell-asen asefru ad ten-iḍurren. Asefru-nni ma yeǧǧa-t-id akken i qqaren, lǧerḥ iqqaz iḥellu, yir awal iqqaz irennu. Wi bɣan fell-as ad isal si Fort National, Si Muḥ meskin d imseyyaḥ. Taddart-is adrar yefḍal ɣer s tizi n Semlal. S at ccbla iheddren ṣṣeḥ. S kra n taddart deg wagi iɛedda, xedmen-as lumar, neɣ xedmen-as ayen yelhan, isefra fell-asen. D'ailleurs, llan wagad yecfan ɣef yisefra, dagi, par exemple, deg Icerɛiwen, je peux dire que la majorité des familles yessefra akk fell-as. Win i s-ixedmen ccer, yessefra fell-as, win i s-ixedmen lxir, yessefra fell-as. Akkagi di taddart-nneɣ, qqaren-d yettɛedday-d akkagi lawan-agi uzemmur. Ma yella ad tcerrewt tlawin akk azemmur dinna, iḥemmel ad d-iɛeddi, nettat deg iḥḍunen dinna, rekḍet azemmur akkenni, traditionnel, iḥemmel ad t-iwali tilawin ma rekḍet akkenni. Ssinna ssawalent-as-d a Si Muḥ, iḥemmel ad iɛeddi, ad s-d-tefk ciṭuḥ n zzit. Comme il était misérable dagi meskin, il erre de région en région. Iɛedda une fois avec son sac au dos. La ileḥḥu, yemlal-d yiwet temɣart, tameqqunt n lleft ɣef uqerru-s. Il lui a demandé par rapport à la faim i yesɛa imir-nni, il était d'une faim de loup. Et yenna-yas: "A tamɣart, ttxil-m, efk-iyi taweggert n lleft." T'as vu la réaction des femmes kabyles à l'époque, ma argaz ma yella tameṭṭut akka ur tt-nessin ara, t'as vu la réplique de la femme kabyle, zik tenɛel-it-id akken, tergem-it-id. Umbeɛd sur place, iḍegger-as awal. Yenna-yas: "Awal-iw yeswan alef, ḍeggreɣ-t ɣef tweggert n lleft." Deg isefra-ines, yewwi-d ɣef tegmat, lḥif, aṭṭan, lbaṭel, tedder tmurt-is. Llan wayen yellan d isefra n Si Muḥ, wwin-ten wiyaḍ. Yella wayen yellan mačči d isefra n Yusef Uqasi neɣ wigi nniḍen, senṭeḍen-as-ten i Si Muḥ. U nnefs ttawin-ten-id d nnefs. Ad igzem nnefs dagi, ad d-iddem nnefs nniḍen deg usefru nniḍen. Dernière fois après, taḥkayt anda i tkemmel, Yusef Uqasi yeɣleb Si Muḥ Umḥend. D'ailleurs, asmi yuɣal, yuɣal yehlek. Yehlek Yusef Uqasi-agi, iruḥ am wakken-nni, iperdi cwiṭ di leɛqel-is. Qqlen nnan-as i Si Muḥ, nnan-as ur d-zraf Yusef. Nnan-as mi ara terzuḍ fell-as, ayen txedmeḍ yid-s ad k-t-id-yini. Mi yekcem Si Muḥ ar ɣur-s, yekcem di tewwurt ar ɣur-s, s wacu i t-iqubel, mačči lɛeslama i d as-yenna. Yenna-yas, nnan-i-d yeɛba Yusef. Ssneɣ-t d aṣdid n ṣṣeḥra. Ma mazal deg-s leḥruf, ad nembaddal tisura. Ma yella yehbel yekref, ad nemsafag iqerra. Ɣur-neɣ leǧnan di luḍa. Neɣ zerɛeɣ leǧnan di luḍa, lxux d ssiɛqa, d lxux d ṛṛemman ifaz. Alors, d acu d lmeɛna s wawal-a? Donc, awal-agi icar-d i yilmeẓyen, i lɣaci, i lɛibad izedɣen tamurt n Leqbayel, i wakken-nni ad neddukel ɣef tmurt-nneɣ. Si Muḥ Umḥend icar i wayen i d-ileḥḥun. Icar i wayen d-ileḥḥun ar zdat. Yettqeddim abrid yernu tumin ara. Ileḥḥu, yeqqar-as, yenna-as tikkelt ad ttqiddeɣ i rrwaḥ. Nekk tikkelt-a ad ttqiddeɣ i rrwaḥ. Neḍḥa-d nemsemmaḥ. Tamurt-iw dɣa tt-ǧǧeɣ. Ihujer d aberrani, ɣef lehdur yexdem, yiwen war akkagi. Netta yeffeɣ d aẓawali, lammi yesla yelli-s s uqerruy-is kan. Yeḍḥa-d d aberrani, llan wid i t-ikukran, llan wid i t-iḥemmlen, llan wid i t-yessarexsen, llan wid i t-yessaɣlin. Acuɣer ula d tamḍelt ur yemḍil ara di tmurt-is? Anda yedda d isefru ɣef lḥif, d tayri, d tegmat, d ddunit i t-iqerḥen. À un moment donné, xeḍben-as-d yiwet dagi, tmeṭṭut dagi, ur ẓriɣ akka ma tɛac yid-s neɣ ur tɛac ara, dagi Umalu, mi am-d-iniɣ officiellement belli yezweǧ, ur d-ufiɣ ara lexber belli yezweǧ officiellement. Mi aṭas i yessefra ɣef tmeṭṭut-agi, ɣef teqcict-agi, Umalu. Ini-as aql-iyi ddaw tzemmurt, thuzz-iyi tmurt, d lwerq-is yeɣli-d fell-i. Tiḥdayin ḥemmlent bu lmal, bu trika n wakal, mačči am nekk d aẓawali. Ass n 3 yyam di lɛid, ṭṭfeɣ-tt i ubrid, leḥya deg lwaldin tekfa. A wufan baba-s d aḥbib, ad as-yehder lɛib, ad iẓer i yehban tasa. Seg temẓi i yebda ccib, kul aseggas d aɣrib, isem-iw di jmaɛt. Si Muḥ ur iḥemmel ara lbaṭel d ddel, simi i yewwi abrid n nnfa. Gulleɣ si Tizi ɣer Ukeffadu, ur ḥkimen deg-i akken llan. Ad nerreẓ wala neknu, neqbel ddeɛwessu, wala anda znuzun icifan. Nfu yura deg uqerru, ay atmaten nfu, wala nɛic gar yilfan. Tamurt-a d lbidɛa, ffɣen yakk si ccerqa, abrid-a, qeḍɛeɣ layas. Alors, yiwen usefru kan asmi yennuɣ netta d Lqayed Ɛebdeslam, yessufeɣ-it-id di lqahwa, iḥqer-it, yuɣal iweǧbet-it Si Muḥ Umḥend. Yenna-yas, yeggul wul ur s wurfan, d lɛibad imeɛfan, ur ten-giɣ d lmaḥibba. Aggan n zik akk kfan, wissen s anda nfan, wa di tmurt, wa di lɣerba. Yeggra-d ṣṣwab ɣer yilfan, qlil n win yeṣfan, lɛar ferqen s lgelba. Si Muḥ yebda tikli, yelḥa ḥafi, i wuḍan, i yizilan, d amenṭar si taddart ɣer tayeḍ, si ssuq ɣer wayeḍ, si tqubbet ɣer tayeḍ. Tamɛact-is di lexla am ubudaliw. Tamɛact-is di leɣwabi. Mi d-yenna awal daɣ aselmal, mačči d akellex. Ma yesɛa ṭṭayfa ad ikna ar ɣur-s. Ma ur yesɛi ara, netta yeddehhim s yidmaren-is ɣef Ṛebbi. Si Muḥend Umḥend, asmi yewweḍ ɣer Lezzayer, iwala iberdan n leslak berrikit. Helkeɣ lehlak d aqerḥan, d Ṛebbi i t-yuran, ur yezmir ḥedd ad t-yekkes. Qqimeɣ di Sidi Ɛebderreḥman, la aḥbab la imawlan. Tasa tegzem s lemqes. Bqa ɛla xir a lǧiran, ma d kunwi teɛyam, nekk d abrid-iw ɣer Tunes. Tuɣ asmi iruḥ ɣer Tunes, iruḥ i wakken ad iḍleb i gma-s, i gma-s ad iḍleb, ad iḍleb iṣurdiyen, neɣ ad d-yas ad ferqen, neɣ ça va. Il pensait que netta iqedder yewwi cci n baba-s yid-s. Bon, en réalité, ur neẓri ara exactement ma d ṣṣeḥ neɣ d ṣṣeḥ ara, xaṭer netta, il s'est réfugié en Tunisie. Tameṭṭut n gma-s, il voulait pas le recevoir parce qu'il était sale, il était fatigué, asmi iruḥ syagi, iruḥ syagi, Faḍma. Donc, yeɛya, asmi d-yuɣal, yuɣal-d si Tunes, il voulait pas rester. Gma-s, il l'a invité à rester, deqqal yeṭṭef-as axxam dinna di Tunes, yuɣal, il voulait pas rester. Asmi ur s-d-yefki ara meḥsub awal, iwala yettwaḥqer. Ur nesɛi tagmat mexṣuṣ, am bu yiwen ufus, meɛdur ur yesɛi lwali. Yal tagmat am lkalitus, ma ɣezzif messus, mbaɛid i yerra tili. Bas, tin akkenni, ḥadret wi ttamnen tuǧǧal, d lqum n teǧǧal tagi i tɛedda fell-i. Akter ssem deg ufenǧal, yak tenɣ mebla lmijal, siwa ma iḥudd-ik Rebbi. Wagi d asefru xedm-it ɣef tmeṭṭut n gma-s. Inna-as, nekk ad hedreɣ, kečč ḥess-d, Rebbi ar d-iǧerred, mačči d lefhama deg ayen nxuṣ. Ssneɣ ayen ur yessin ḥedd, nnig ula ḥedd, meɛlum ɣer refdeɣ lmexṣuṣ. La ilah Ṛebbi waḥed, tagmat ulaḥed, tarewla qbel ad nimsus. Yerẓa-yi usebsi n rfa, kefreɣ ikcem-iyi lǧehel, a lxaṭer-iw ibeddel. Qeddmeɣ abrid i leḥfa, almi ncab inemmel, yeffeɣ-iyi leɛqel, lmeḥna tura i d-testufa. Di Ɛennaba yufa-d arrac Icerɛiwen i ixeddmen dinna di lmina, xaṭer nekkni dagi seg Icerɛiwen i ttruḥun, xeddmen di lmina dagi deg Ɛennaba, di les montagnes de Zaga. Asmi i d-yufa dinna, wwin-t ar yiwet, yeɛni, la cantine dinna, yessewway-asen. Yuɣal yiwwas yesseww-asen-d lecfenǧ. Yesseww-asen-d lecfenǧ, netta yettkeyyif, yeṭṭef-d asebsi-nni-ines, yebiddi-t ar daxel n zzit-nni. Dɣa il a intoxiqué akk ixeddamen akk ixeddmen di lmina. Alors dinna yewwi-yasen-d imir sser, yuɣal irewla, xaṭer yugad ammer ad t-awin ɣer lḥebs, xaṭer ad s-inin d lpoison, yebɣa ad aɣ-tpoisonniḍ ixeddamen. Irewla-d. Yewwi-d imir asefru, acu asefru-nni ur t-ssineɣ ara, cfiɣ kan akken yenna-yas ad iḥṣel ṭṭbib di lmina. Iwala tudert-is tewser, la iɣelli lwerq-is. Yeṭṭef-d abrid n tuɣalin, yebɣa ad d-iẓer Ccix Muḥend Welḥusin, uqbel ma ad medlent wallen-is. Ata tasa d wul ḥerqen, ar daxel seḥqen, lakla-inu d imeṭṭi. Ah ya win i ɣ-d-ixelqen, ɣur-k nettwaqqen, ccfaɛ di ṛṛuḥ neɣ qeṭṭi. Si Ɛedni ar Larebɛa, dinna terkeb-iyi lxelɛa. D nekk i inudan fell-as, ɣliɣ-as yadi s ṭṭaɛa, ɣliɣ di lqaɛa, mkul yiwen ḥkiɣ-as. Beddleɣ di ṭṭbiɛa, ya Allah ya ccafuɛa, abrid-a qeḍɛeɣ layas. Aql-i wwḍeɣ-d ɣer Micli, leḥbab ar kulli, kul wa anda d-ittiɣwis. Heggan lqut lɛali, aksum uɣelmi, kul wa yeǧǧa ccɣel-is. Win ḥubben medden tirni, meḥsub d lwali, anda yerra d axxam-is. Timlilit gar Ccix Muḥend Ulḥusin d Si Muḥ Umḥend, yal yiwen amek i tt-id-iḥekku. Cwiṭ i d-yeqqimen di ddunit-is, yebɣa ad d-iẓur Ccix Muḥend Ulḥusin di texliǧt n At Ḥmed. Asmi mlalen, yenna-yas Ccix Muḥend Ulḥusin: Ad aɣ-d-tawiḍ kra deg wayen d-tawiḍ akk akka. Anɛam a ccix, aɣaref itekk nnig wayeḍ. Kečč teẓẓadeḍ, nekk ẓẓadeɣ. Ur yezmir ara yiẓid-iw ad d-yekk nnig yiẓid-ik. Ẓerziɣ. Ẓerziɣ ma yella kra i k-d-iwehha Rebbi. Maca Si Muḥ sekren ixesmaren-is, yegguma ad t-id-yali wawal. Yenṭeq yiwen uxewni, yenna-yas: A ccix, Si Muḥend ixuṣṣ-it ddwa-nni i t-id-issenṭaqen. Kker, kker, tawi-t. Si Muḥ yeswa yiwen usebsi n lkif, llint-d wallen-is, yuɣal-it-id wawal. Ay asebsi n wexlenǧ, ttnawal awal. Ula d inij yessusmen, meɛna yettaǧǧa-d tizwal. Lbaz izedɣen tignaw, mkul ḥedd anida s-tmal. A Ccix Muḥend Welḥusin, nusa-d akken i sin, neḍmeɛ di lǧiha-k cwiṭ. Lbaz izedɣen leḥṣin, iḥubb-ik weḥnin, daraǧa-k ḥedd ur tt-iwwiḍ. Ar ṣṣfer heggi aɛwin, ul-iw d amuḍin, tamurt ad tbeddel wiyiḍ. Allah, Allah. A Muḥend, ilaq ad tweqmeḍ axxam, ur tettɣimiḍ ara kan akka. Lemmer d bnadem ar t-nẓer, Rebbi ar d as-nehder, ccreɛ yella di ttewḥid. Albaɛḍ iwelleh-it yeɛmer, iketter-asen i zzher, issken-as i mkul brid. Albaɛḍ iɛemmed-as yenṭer, ur t-id-ifekker, di lemḥan la s-yettzeggid. Lukan ad teɣliḍ s waṭṭan, ur tesɛiḍ ara wa k-irefden. Ẓriɣ, ẓriɣ deg wudem-iw yekfa, tbeddel-iyi ṣṣifa, helkeɣ lehlak ur nessin. Nudaɣ akk ccurafa, ad ttḥewwiseɣ ddwa, sḥesben-iyi-d di tkurrasin. Ziɣ urgaɣ tirga mxalfa, ddwa d lawliya, ar Ccix Muḥend Welḥusin. Ah, ah. Leɛlam tcudd tyaqut, weqɛen yizlan. Lexwan teḥbes tsarut, ɛlem d acu k-yehwan. A Rebbi aḥbib fell-i frut, d fell-i tfakeḍ iɣeblan. Berka-k, berka-k lqahwa di ssuq akked lesfenǧ uẓidan, lbenna deg mer taɣect, siwa leɛtab wi t-yernan. Ih, a lfahmin, Allah ɣaleb. Ṛebbi akka i yekteb, lmeḥna tɛedda ɣef ṛṛas. Mačči d tiselbi ay nesleb, aṭas i nɛetteb, aql-aɣ d imeḥzan kul ass. Lweqt-agi yeskaddeb, sart lmujerreb, wunnudur ɛeddat fell-as. Yenna-yas Ccix Muḥend Ulḥusin: Ɛawed-as, ɛawed-as, ala awal n Ṛebbi yettuɛawden, nekk ɛuhdeɣ Ṛebbi, mi d-nniɣ asefru ur t-ttɛawadeɣ. Ad k-yenɣ Ṛebbi d aɣrib. Anɛam a ccix, deg usqif n tmana, ncallah. Cwiṭ kan i rnan, Ccix Muḥend Ulḥusin yewweḍ leɛfu Ṛebbi deg useggas n 1901. Asmi yesla s lexbar n lmut n Ccix Muḥend Ulḥusin, aṭas i yesḥassef. Lexbar n ccix yeḥlalef-d, iẓri-w yesredm-d. Rẓaɣ deg yiɣil ayeffus ɣef Ccix Muḥend Ulḥusin, win i s-islan yejreḥ, yeggugem, yegzem. Ttrun yergazen d tlawin, illa d bab n tmusni, yergem am lfeṭṭa tt-yexdem. Mi yessawel, akk rrus fettin. Ma d Si Muḥ Umḥend yerna 4 iseggasen deffir-s, d 20 bujember 1906. Inuba-it lberd, iqqim 8 wussan di sbiṭar n At Mangellat di Micli. Ass 28 deg waggur-agi yewweḍ leɛfu Ṛebbi. Yemḍel deg usqif n ṭṭmana, warran-t sakin ɣer tmeqbert n Yiɣriben, akken i yessarem. Yemmut dagi. La twalam, le registre mazal-it akken intact, nejmeɛ-it, twalam-t s wallen-nwen. Même nnan-d asmi hospitalisé dagi, nnan-d même les infirmières-nni, c'était des sœurs blanches. Mi t-walant akkenni, yeɛǧeb-asent. Yeɛǧeb-asent, c'est un homme qui est vraiment plein d'humour. Plein d'humour. Alors, yewwi-asent-id asefru sur place. Walaɣ tiḥdayin yecban tisekrin, ifaɣ wi yellan d imreffeh di ṭṭerfa, ṣṣifa yecban zzin n tṛumyin, abḥal tibaljikin. Si Muḥ Umḥend, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, le service-agi i yella d amuḍin ɣer dagi d-yekcem. Dagi i yewweḍ leɛfu Ṛebbi, ɣer texxamt yellan dagi sur la gauche, juste à l'entrée, sur la gauche. Dagi i yessaweḍ leɛfu Ṛebbi, imir-nni mṭerḥen, c'était juste tiseddarin akkagi n ssiman, ifiganen. Wi t-ineṭlen ass amenzu, qqaren-as Si Ḥemmu Uyidir n At Sidi Sɛid, d winna i d ameddakel-is, ineṭel-it dagi ass amenzu. Uɣalen wwin-t d asawen ɣer tmeqbert-nni ɣer truḥem, tameqbert qqaren-as timeqbert n Yeɣriben. Wi Si Muḥ Umḥend, d argaz iḥemmel mliḥ Micli, d lɛebd i d-yettasen kul ass ar Micli, yettawi-d isefra, yesɛa imeddukal-is dagi, ameddakel-is amenzu d winna Si Yusef Ulefqi, d aḥbib-is mliḥ mliḥ, ileḥḥu yid-s, yettas-d ar ɣur-s. Yuɣal yefka-yas lɛahd Si Ḥemmu Yidir-agi, yenna-yas: "Ur ttaggad ara, ma yella temmuteḍ, tezwareḍ-iyi, ad ak-neṭleɣ, ad k-ssizedgeɣ tanṭelt-ik." Yuɣal yufa-d lḥal Si Ḥemmu, Si Muḥ Umḥend yemmut d amezwaru, dagi di sbiṭar Micli, en 1906, ineṭel-it Si Ḥemmu Yidir-agi n At Sidi Sɛid, yefka-yas, ixdem-as tanṭelt tazedgant, iɛawen-it, ibedd ar ɣur-s. Nekkini leɛbeɣ-d dɣa Lḥaǧ Ḥemmu Yidir, di le feuilleton-nni n Si Muḥ Umḥend, deg unaẓur ameqqran. D yiwen akka, un notable di tmurt-ihin dɣa n Micli, anda ɣur-s i yettawi tiyita Si Muḥ Umḥend, mi ara akkenni i t-id-yuɣ si yal tama, irgel ar ɣur-s, imi netta d lɛebd, yeɛni lḥaǧ-agi d lɛebd i yesɛan cci, ileḥḥu ar ɣur-s, yesganay-it, yesnusuy-it, yettdawi-t. Le rôle, dɣa deg usaru-agi, d nekk i d as-yennan: "Ɛuhdeɣ-k a Si Muḥ, ma temmuteḍ uqbel-iw, d nekk ay iqablen tamḍelt-ik." Si Muḥ Umḥend, c'est une source inépuisable. Unecfari Tizi Racid, ifennanen imezwura, tarbaɛt n Si Muḥ Umḥend yettaken i medden ccira. Lukan d idrimen i yerɣeb, ila tayebna ṣṣraya. Ayen yerwel di tmurt-is, yeẓra ur yesɛi ara ṭṭayfa. Yugra-d deg Ccix Muḥend imawlan n ccrufa. Yerna yemmut d amengur, yernu deg usqif n ṭṭmana. Tamḍelt-ines di Micli, ḥemmlen-t akk medden i zzyara. Si Muḥ ɣur-s yeɛdel luḍa d lkaf. Di ddunit yeẓra d leṣnaf, di lemrati i yezga yenḥaf. Alami i yuɣal di leryaf, yessefra ɣef ddunit. ur s-ngi talwit, sḍeyyeq-as tagnit, dima yir lehdur am lḥentit, akken i rẓayit. Isefra-ines cban tala, yezga asagum yeččur. Jnent-tt lemḥani, fell-as abeḥri yerɣan, fell-as cctawi, yemmeɣ i lexlawi, lameɛna yeǧǧa-d ccfawi. Ad yenna Si Muḥend U Mḥend, tagmat ulaḥedd, ad nruḥ qbel ad ninsus. Ad yenna Si Muḥend U Mḥend, tagmat ulaḥedd, ad nruḥ qbel ad ninsus. Ddunit s watmaten, wigad iwulem lmum itqeɛɛed ur tmal. Mi tɛeggdeḍ akid. القسم الرياضي لقناة الجزائر يقترح عليكم روبورتاجا بعنوان الوفاق الرياضي لمدينة أزفون بين طموح التأهل ومرا